amɛkɛɛ wɔ akɛ wɔwo mla. Akɛ wɔyi lɛ, kɛ ota mɔ ko bi bianɛ nɔ, mɔ ko mami ekpɛlɛ akɛ, amɛteŋ mɔ ko lɛ mɔ ko bi aha amɛ. Wɔnyɛ wɔwo mla. Shi eji nɔ ko. Kɛ amɛbaalɛ wɔ lɛ, wɔbaawo mla. Wɔjenamɔ mli ebaawo, be ni obaana blɔmɔ, obaana boys boys, boy naa nɔ yɛ biɛ. Be ni obaana boys boys afee gidigidi yɛ biɛ. Nakai nii nɔ wɔtsɔɔ akɛ, ni amɛje shishi wɔkɛ eyi otsi. Abaafee otsi, abaakpa otsi. Yoo, ebabala akɛ kɔ efɔŋ nɔ akɛ, ebaatsu esafobii kɛ ewɔŋtsɛ ni kɛ atswa kɛjɛ ŋmɛji ni ji 8 o'clock, 7 to 8 kɛyaa, nakai maji agbekɛbii lɛ fɛɛ, a-make sure akɛ ashwie mɔ fɛɛ mɔ kɛbote otsu mli, aloo odabua mli ni ojɛ. Taflatsɛ, kɛ obɛ nikasemɔ ko ni obaakase po lɛ, oyi shia kɛ okwɛ TV lɛ ni owɔ. Mɛni yɔɔ, mɛni tamɔ biɛ wɔ. Ewe fɛɛ tamɔ yɔɔ wɔ. Mi prefer be careful, you go ahead. Yɛ kɛ mi pass it. Yɛ yɛ sɔ mɔ ko. Yoo, kɛ ŋgbɛnɛ nɔ baawie. Yɛ street nɔ, mɔ ko nyɛ sɔ. Yɛlɛ ni awo nɛkɛ mla nɛɛ, ona mla baatee nɔ. Akɛ blema ko lɛ, kɛ gbekɛ ko na onukpa ko ba nɔ, ofee, eshi ɔ akɛ, onukpa ko ba, akɛ blema, onukpa lɛ, mɔ fɛɛ mɔ tsɔseɔ mɔ. Kɛ mɔ ko ba nɔ, onukpa ko oshe gbeyei. Shi bianɛ mɛi tamɔ ni efee tamɔ abu mɔ. Dani awo mla ni atsɔse gbeyei ko tsɔ, ona. Shi, kɛshɛ ko mla ko baakpa feemɔ. Ona. Bo ko, eji nɔ ko kpakpa lo? Dabi, ehiii kwraa. Mla ni akɛba lɛ, mla lɛ fine, shi nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji akɛ, onukpai ni yɔɔ maŋ hu, esa ni amɛwa gbekɛbii lɛ, because 6 o'clock lɛ ni atsɔɔ ni amɛwɔ lɛ, eyɛ fine waa, because akɛmiiba gbekɛbii lɛ koni education ada yɛ Ga. Ni mi eshi ni mita 21 years ni mina akɛ ta shi, wɔnyɛɔ wɔkɛɛ mi akɛ miwo mla. Mi ma decide time ni mawo. Ni miba nitsumɔ wɔ. Mɔ ko nyɛŋ tsɔɔ mi nɔ ni mafee. Gbekɛbii lɛ, eji nɔ ko kpakpa. Shi be careful biɛ. Shi be careful, go ahead biɛ lɛ. Esa ni amɛya amɛhiɛ. Yoo, bɛ Ablade abii, kɛ nyɛna wɔ eko, wɔbaje kpo yɛ Ga Mashie nii amli. Ni kɛji o-click mɔ ko wɔ, obaakɛɛ, obaakɛɛ oyiwaladɔŋŋ akɛ o-support wɔ. Lɛ akɛ nyɛsɛɛ nɛɛ eko ni wɔ akɛ a-pass law aloo mla ko eba Ga Mashie akɛ gbekɛbii ni yɛ under age ni ji below 18 years lɛ, esa akɛ kɛ atswa gbɛkɛ 6 lɛ, abaana amɛ around. Hɔmɔwɔ be eshɛ ni abaaye Hɔmɔwɔ. Hewɔ ŋmɛnɛ wɔbaje kpo yɛ Ga Mashie nii amli. Wɔmiitao wɔbi akutso lɛ mli bii akɛ, nɛgbɛ akɛshɛ, ani eyaa nɔ lolo? Ani nɛkɛ mla nɛɛ, eji nɔ ko kpakpa ni atsa nɔ? Aloo nɛgbɛ akɛshɛ, aŋmɛɛ he, mɛni yaa nɔ? Hewɔ kɛ ona wɔ yɛ biɛ, no hewɔ wɔyɔɔ Ga Mashie. Hewɔ ofainɛ, kɛ okwɛ wɔ, atsɛɔ wɔ Chorkor Youth TV. Wɔyɛ all the social media platform. Ofainɛ bɔ mɔdɛŋ ni o-follow wɔ. Comment section lɛ, jwɛŋmɔ tsɔɔmɔ he, ha wɔna ojwɛŋmɔ yɛ nɛkɛ video nɛɛ ni wɔbaafee lɛ. Kɛ oyɛ ŋaa wiemɔ ko aloo wiemɔ ko ni okɛbaapia wɔ, ofainɛ ha wɔna yɛ jwɛŋmɔ tsɔɔmɔ he. Tsɔɔ mi Nii Ayi, AKA Ganyo Bi. Nyɛhaa wɔboa toi ni wɔkɛ maŋbii agba sane, wɔkɛ nɔ ni amɛyɔɔ kɛha wɔ. Ofainɛ, ojɛ fɛɛ? Mijɛ jɔɔ. Te oyɔɔ tɛŋŋ? Miyɔɔ jogbaŋŋ, bo hu? Nuŋtsɔ lɛ duromɔ, miyɔɔ jogbaŋŋ. Obaanyɛ ojie oshishi fioo oha wɔ? Migbɛi ji Asafoatsɛ Adjei Ama Djatey. Okay. Mijɛ Abola VA. Nyɛsɛɛ ko onu akɛ Ga Mashie fɛɛ a-pass law ko ni ji mla ko ni ehaa ni gbekɛbii kɛ atswa kɛjɛ 6 kɛyaa amɛhiɛ. Kɛha wɔ kome too eŋɔɔ wɔnaa shi bei pii eshwie mli hewɔ wɔba maŋ mli wɔkwɛ akɛ ani nakai nii lɛ yaa nɔ lolo, aloo akpa, aloo te eyaa lɛ tɛŋŋ. Owiemɔ eshɛ. Kɛ awie wiemɔ ko ni akɔ wiemɔ akɛ a-pass mla ko aloo a-pass law ko lɛ, ole ni a-pass law kɛjɛɔ. Okay. Ni efeɔ mi akɛ wiemɔ ni oyɔɔ jeee law ko ni a-pass. Okay. Shi ni Ga King Tackie Teiko Tsuru, okɔ efɔ enɔ akɛ beni Ga Mashie yɔɔ ni kɛjɛ naa ni oblayei abii kɛ oblahii abii feɔ, ewa. Because yoomo ko yɛ tsu mli, taflatsɛ, gbɛkɛ pɛ dani wɔyeɔ lɛ. Kɛjɛ tsɛre nyɛ wɔ. Wɔjenamɔ mli ebaawo, be ni obaana blɔmɔ, obaana boys boys, boy naa nɔ yɛ biɛ. Be ni obaana boys boys afee gidigidi yɛ biɛ. Wɔ ebabala akɛ kɔ efɔ enɔ akɛ ebaatsu esafobii kɛ ewɔŋtsɛ ni kɛ atswa kɛjɛ ŋmɛji ni ji 8 o'clock, 7 to 8 kɛyaa, nakai maji agbekɛbii lɛ fɛɛ, a-make sure akɛ ashwie mɔ fɛɛ mɔ kɛbote otsu mli, Aloo odabua mli ni ojɛ. Taflatsɛ, kɛ obɛ nikasemɔ ko ni obaakase po lɛ, oyi shia kɛ okwɛ TV ni owɔ, ni bo okɛ obolɔmɔ aka disturb yoomo ko. Okay. Ni eya nɔ afee saŋŋ kɛshɛ he ko. Shi abala akɛ, miyɔɔ lɛ akɛ obaanu nɛkɛ Ga Maŋtsɛ court nɛɛ sane. Yɛ abala akɛ gbɔmɛi ni tsuɔ nii lɛ daa gbɛkɛ, amɛ hu beni court sane lɛ feɔ hewɔ, esa ni amɛta shi ni amɛjoin Ga lɛ, ekã amɛtsuiŋ waa. Ni amɛtsuɔ nii, shi wɔ Gamɛi ni gbekɛbii komɛi gbo toi lɛ, afeɔ tamɔ nɔ ni atsuɔ, anaaa nɔ ni atsuɔ, shi ewa. Akɛ ekolɛ kɛ mɔ ko ayi mɔ ko po, abaayi onyɛ nibii ko. Ona, no obaakpa Gamɛi fɛɛ fai, tamɔ bɔ ni oba ni oyɔɔ. Kɛ lɛɛlɛŋ aye afi naa ta, ni yoomo ko aje ko nakai, amɛmɔ mli. Ni wɔ fɛɛ wɔ support, ni wɔkɛtsake Ga. Because Ga, ehiɛ yaa ji nɔ ni wɔ fɛɛ wɔshiɔ akɛ sane Ga yɛ ehiɛ. Bɛ, mɛni ji ogbɛi? Atsɛɔ mi Naa Dede. Nɛgbɛ oyɔɔ? Abigail Naa Dede Ama. Nɛgbɛ oyɔɔ, mɛni ofeɔ? Miyɛ Sakumɔ Tɔŋshi. Mɛni ofeɔ? Gbɔntsɛ. Gbɔntsɛ. Nyɛsɛɛ nɛɛ awie akɛ, akɛ mla ko eba Ga Mashi. Gbekɛbii ni yɔɔ under age lɛ, akɛ kɛ atswa 6 asumɔɔɔ ni amɛhiɔ. Mɛni ji ojwɛŋmɔ tsɔɔmɔ yɛ mli? Anɔkwale ni akɛ afee nɔ ko nakai? Anɔkwale mɔ shi. Amɛnyɛ amɛkɛɛ wɔ akɛ wɔwo mla. Akɛ wɔyi lɛ, kɛ ota mɔ ko bi yɛ bianɛ nɔŋŋ, mɔ ko mabi ekpɛlɛ akɛ, abɛ tee mɔ ko ele mɔ ko bi aha mi. Wɔnyɛ wɔwo mla. Shi eji nɔ ko. Kɛ amɛbaalɛ wɔ lɛ, wɔbaawo mla. Amɛkɛɛ Ga Maŋtsɛ kaafee. Okay. Kɛ amɛba amɛyi mabi. Shi mi ni nu shi nyɛ mawo mla. Dabi, jeee no onyɛɔ owo mla. Mi nɔ ni wɔnu ji akɛ kɛ oyeko 18 years, below 18 years. Obaawo. Bo oyɛ below 18 aloo above 18? Efo nakai. Aha. Shi mɛni ji ojwɛŋmɔ tsɔɔmɔ? Ani afee nɔ? Go ahead. Okay. Efo lɛ be careful, yɛ go ahead. Ofo lɛ be careful. Nɔ ni amɛkɛbaakpa feemɔ. Amɛnyɛ amɛfee dɔŋŋ. Amɛnyɛ amɛfee dɔŋŋ. Dabi. Shi no mli lɛ, okɛɛ mi nɔ ko akɛ, mɛi ni atsuɔ amɛ ni amɛbaa, mɛni ji naagbai ni nyɛnaa yɛ amɛ? Amɛyi mabi ni amɛsumɔɔɔ nakai nii hewɔ, amɛkpa feemɔ. Amɛkpa feemɔ. Aja amɛ, alomɔ amɛ hu, amɛkpa feemɔ. Shi bo okɛɛ, eji nɔ ko kpakpa lo? Dabi, ehiii kwraa. Mɛni hewɔ ehiii? Amɛnyɛ amɛlɛ mabi, amɛsaa ni amɛbaakɛɛ akɛ mɔ ko awo mla. Mɔ ni kɔɔ shi kɛ ebi yɛ lɛ baa decide bɔ ni ebi lɛ baafee. Mi nɔ baakɛɛ mɔ ko bi akɛ ewo mla. Shi kɛ okwɛ, ejeee nɔ ko kpakpa kɛha gbekɛbii lɛ. Bo diɛŋtsɛ bo ona akɛ gbekɛbii lɛ ni baa ni bi. Gbekɛbii lɛ, eji nɔ ko kpakpa. Shi be careful bii lɛ. Shi be careful, go ahead bii lɛ. Esa ni amɛya amɛhiɛ. Ah, nakai. Ofainɛ, atsɛɔ mi Nii Shipi Ampa Nɔtse, yɛ Abola V8 klɛŋklɛŋ mli. Sane ni wɔbiɔ ji, nakai mla ni akɛba akɛ gbekɛbii awo mla kɛji atswa 6 kɛ nibii lɛ. Wɔmiitao wɔle kɛjɛ bo akɛ no yɛ akutso lɛ mli lɛ, eya nɔ, ŋma akɛ shɛ akpa aloo mɛni yaa nɔ yɛ? Anɔkwale, oyiwaladɔŋŋ kɛ sane ni obi mi. Nɛkɛ sane nɛɛ lɛ, miitao kɛjɛ tsɛ ni mawo maŋbii lɛ fɛɛ ŋaa yɛ nɛkɛ sane nɛɛ. Lɛɛlɛŋ ni awo nɛkɛ mla nɛɛ, ona mla batee nɔ. Akɛ blema ko lɛ, kɛ gbekɛ ko na onukpa ko ba nɔ, ofee, eshi akɛ, onukpa ko ba, akɛ blema, onukpa lɛ, mɔ fɛɛ mɔ tsɔseɔ mɔ. Kɛ mɔ ko ba nɔ, ona onukpa ko oshe gbeyei. Shi bianɛ mɛi tamɔ ni efee tamɔ abu mɔ. Dɔni awo mla ni atsɔse gbekɛ ko tsɔ, ona. Shi gbekɛ bɛ mɔ mli. Kɛ no mɛni jɛ, mɛni jɛ, mɛni jɛ, no nakai nibii lɛ, a stop bianɛ. Shi kɛ akɛ wala ba wɔdɛŋ ekoŋŋ akɛ shi, wɔje shi ekoŋŋ, no lɛ, wɔnyɛ wɔkɔ mla wɔdɛŋ. Ona, wɔmiitao ni onukpai, maŋtsɛmɛi a support wɔ kɛ police, kɛ nibii ona akɛ shi wɔnɛkɛ, wɔkɔ ona akɛ shi, be ko, wɔshi gbɛ, gbɛ, ni gbekɛ ko, mɔ ba wie nɔ ko lɛ, bɛ, wɔkɛ lɛ mla, akɛ lɛ jɛ, sumɔ ni atsɔse ebi lɛ aha lɛ. Ni kɛ okwɛ mɛni hewɔ mamimɛi jɔɔ ni eŋɔɔ amɛnaa, mɛni amɛ support eŋɔɔ amɛnaa lo? Mamimɛi eŋɔɔ amɛnaa, bei pii lɛ, amɛtaoɔ amɛwo bii, no hewɔ eŋɔɔ amɛnaa. Amɛtaoɔ amɛnaa bii, mɔ fɛɛ mɔ taoɔ ni ebi afɔ kɛba. Wɔna je ni nɛ shi, mɛi komɛi eŋɔɔ amɛnaa, eŋɔɔ mɛi komɛi anaa, ekomɛi eŋɔɔ amɛnaa. Be ni mɛi komɛi eŋɔɔ mɛi komɛi anaa ni amɛ support, mɛi komɛi lɛ amɛ support kwraa, amɛtaoɔ amɛkpɔtɔ amɛbii lɛ. Nakai jɛmɛ mɛni ŋaawoo yɔɔ? Ŋaawoo ni yɔɔ ji, nakai mɛi ni e support nakai nii lɛ, esa akɛ shi mla anyɛ ate shi awo amɛ, waa akɛ shi amɛkpɔtɔ gbekɛbii akutso lɛ. Ona. No, ŋaa ni yɔɔ fioo kɛwo nɛkɛ nii nɛɛ. Naa Awula Kete. Oyɔɔ jogbaŋŋ. Mɛni ji ogbɛi, nɛgbɛ ojɛ? Atsɛɔ mi Sarah Naa Dromɔ Ayambi. Mɛni oye? Miye 17 years. 17 years. Mɛni otsuɔ, mɛni ofeɔ? Ofainɛ migbɛi otsɛ. Yɛ nɛgbɛ faŋŋ? Ofainɛ biɛ. Afii enyiɛ ni obɔi mitsɛ kasemɔ? Ofainɛ year nɛɛ nɔ ni miba. Ewɔ, enyiɛ, afii enyiɛ eshwɛ bo ni oba? Mikase 3 years. 3 years. Okay, mo, wɔ wish bo all the best. Mɛni ji jwɛŋmɔ tsɔɔmɔ ni oyɔɔ yɛ lɛ kɛ, gbekɛbii awo 6 o'clock ni onukpai kɛba, wɔnu akɛ bianɛ muu akpa feemɔ. Shi ba mɛni ji ojwɛŋmɔ tsɔɔmɔ? According to me, jɛ. No, nyɛmɔ fa tsɔ. Okay. Yoo, mi ɛ shika bi na bɔ feemɔ, mɔ, eŋɔɔ maŋ naa waa. Akɛ, abɔ feemɔ nakai. Shi, kɛshɛ ko mina akɛ amɛbaakpa feemɔ. Ona. Owa ni mɔ, wa ni mɔ. Kɛshɛ ko amɛbaakpa feemɔ. Okay. Ona amɛbaakpa feemɔ. Ona amɛbaakpa feemɔ. Wait mɔ. Mɔ mi ɛ, bafee basaa because mi, anɔkwale yɛ waa. Okay. Ewɔ, omami ɛ, eŋɔɔ enaa akɛ akpa feemɔ. Eŋɔɔ enaa. Shi bo lɛ tsɛ kɛ okwɛ, eŋɔɔ naa loo kɛ okwɛ, eji nɔ ko kpakpa ni. Misɛɛ lɛ kɛ ekolɛ ana mi gbɛkɛ naa ji mi. Mami baaŋɔɔ enaa, shi mipapa eŋɔɔ enaa tsɛ. Shi, bo, obaanyiɛ gbɛkɛ naa baana bo naa bayi. Daabi. Mɛni obaaŋɔɔ papa naa shi omami lɛ eŋɔɔ enaa? Abajɛ, tamɔ bɔ ni mɛi sumɔɔ yɛ. Amɛlɛ. Okay. Ona. Ewɔ esa ŋkwɛ, yɛ mi shi mami jɛmɛ. Tsɛ akɛ, minyɛ tsɛ, kɛ abɔ, kɛshi 10 kɛya, ehi. Okay. Ewɔ, bianɛ ni akpa feemɔ, obaashwe akɛ, akɛba back, aloo? Fɛɛ daabi. Mɛni hewɔ, mɛni hewɔ daabi? Mɔ camera mɔ yi. Mɛni hewɔ daabi? Fɛɛ. Otsɔɔmɔ mi ojwɛŋmɔ, mɛni hewɔ? Kɛ ehi, aloo, because kɛ okɛɛ daabi, that means bɛ jeee nɔ ko ni bo okpɔlɔ nɔ akɛ, eji nɔ ko kpakpa. Nɔ ko kpakpa ni mikpɛlɛ nɔ akɛ bɛ. Yeah, sure. Atsɛɔ mi Nii Adote. Okay. Nii Adote, Jɛsimpe. Mɛni ji ojwɛŋmɔ tsɔɔmɔ yɛ lɛ kɛ gbekɛbii awo 6, mla ni akɛba? Oh, mla ni akɛba lɛ, mla yɛ fine. Shi, nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji akɛ, onukpai ni yɔɔ maŋ hu, esa ni amɛwa gbekɛbii lɛ, because 6 o'clock lɛ ni atsɔɔ ni amɛwo lɛ, eyɛ fine waa, because akɛmiiba gbekɛbii lɛ, koni education ada yɛ Ga. Shi amɛ onukpai ni yɛ wɔhiɛ, esa ni amɛ set example, koni wɔ gbekɛbii lɛ ni wɔbaa wɔtsɔ nɔ. Shi kɛ wɔna nɛkɛ example nɛɛ, mɛi fɛɛ tee wɔnyɛ wɔtsɔ nɛkɛ gbɛ ni atsɔɔ nɔ. Shi, nakai nii lɛ, eya nɔ lolo aloo akpa? Oo, akpɛɛɛ tsɛ, akpɛɛɛ tsɛ, akpɛɛɛ tsɛ. Mɛni ba, ale nɔ oyɛ? Nɔ ni yɔɔ akpɛɛɛ tsɛ ji, mɛi komɛi yɛ interest, mɛi komɛi bɛ interest yɛ nɔ. No hewɔ ebala akɛ akpa. Shi kɛ okome too lɛ, mɛni obaasumɔ nɔ? Kɛ okome too lɛ, shikun lɛ oo, kɛ eya nɔ ko lɛ, eŋɔɔ minaa waa. Shi nɔ ni fata ni mibaafata ji, wɔ maŋtsɛmɛi onukpai ni yɔɔ mli lɛ, wɔmiitao wɔkɛ youth ni yɔɔ mli lɛ kɛ wɔmiikpa amɛ fai, ni amɛwa youth ni yɔɔ mli lɛ. Because kɛ mawie fioo ni miwie pii lɛ, ebaala akɛ wɔ fɛɛ ni wɔkɛ wɔyiŋ aŋma assemblyman kɛ MP pɛ nɔ. Shi maŋtsɛmɛi ni yɔɔ, amɛnaa slot. Wɔmiibi akɛ nakai nibii lɛ, namɔ amɛkɛwa yɛ, our conscience mli, namɔ amɛkɛwa. Because akɛ wɔtsuuu nii, ni kɛ slot lɛ ba, onaa Ganyo bi ni etee fire, onaa Ganyo bi ni etee police, onaa Ganyo bi ni etee custom. Ni maŋtsɛmɛi aha amɛ eko, wɔmiikpa maŋtsɛmɛi afai, kɛ slot lɛ ba, akɛ gbekɛbii lɛ oo. Wɔyɛ bii ni daa amɛya police, aloo amɛya fire, aloo amɛya immigration, abajɛ eko aha wɔ. Ni wɔkɛɛ akɛ shika ni akɛyɔɔ wɔbɛ eko. No maŋtsɛmɛi ni amɛna, amɛha wɔ eko. Miikpa amɛ fai. Yoo, bɛ, otswa kɛ wɔ bianɛ nɔ ko tamɔ akɛ kpasa shi. Akɛ kpasa shi. Shi miitao mabi akɛ, ni aje shishi tɛ etee lɛ tɛŋŋ, ani etee lɛ jogbaŋŋ? Oh. Ni naagbai komɛi. Ni aje shishi etee lɛ jogbaŋŋ. Naagbai komɛi bajeje nɔ. Ebatete shi, mɛi komɛi kɛɛ amɛkpɛlɛɛɛ, mɛi komɛi kɛɛ amɛkpɛlɛɛɛ. Mɛi komɛi kɛɛ amɛkpɛlɛɛɛ because mɛi ni akɛ nitsumɔ wo amɛdɛŋ, ni ji maŋ hebulɔi. Efeɔ mi akɛ obaana oblanuu fioo ko etee police, e-pass out. Mɔ ko etee immigration, e-pass out. Ekolɛ ejɛ nɛkɛ wɔjiatsɛmɛi nɛɛ nɔŋŋ eko dɛŋ. Etso dani ekɛtee he ni etee lɛ. Wɔkɛ nɔ ko yaa nɔ ni baagba Ga majiatsɛmɛi naa aloo eya amɛtsui lɛ, amɛyɛ gbɛ ni amɛfɔɔ amɛnane yɛ he. Ni ebala akɛ oblahii abii lɛ ni ebuuu mɔ aloo amɛgbo toi lɛ fɛɛ amɛ akɛ oo, bɛ kɛ amɛba, amɛkɛ amɛ afee mɛni, ebaata naa. Ebala akɛ image lɛ aka amɛ akɛ amɛna tsui. Amɛna tsu bɔ be fɛɛ be ni ebaaba lɛ, oblahii amɛ nɔ ji youth lɛ ni akɛfeɔ nii, hewɔ kɛ amɛtee amɛna amɛkɛ wiemɔ. Mɔ ni baanu shishi fine, mɔ ni nuuu shishi fine. Shi ebɛ lɛ tamɔ akpe naa amɛnaa nɔ loo mɔ ko kɛ mɔ ko, daabi. Onu shishi, ni eshɛ ko amɛfee nii under age. Kɛ aba, ni oshɛ ko age, ni akwɛ lɛ abaashwie bo, abaabote tsu mli. Shi wɔbaafɔ Ga fɛɛ, asafoiatsɛmɛi, asafoianyɛmɛi. Wɔbaakɔ kɛfɔ wɔnɔ, wɔbaatsɔɔ akɛ wɔ wɔnitsumɔ ni. Jeee jwɛi amli yɛ ya pɛ, jeee ahɔɔ maŋ shi ko jwɛi sɔŋŋ. Taflatsɛ, emɔ naa wa akɛ nɛkɛ interview nɛɛ nɔ bɔ fɛɛ akɛ, mi believe akɛ wiemɔ ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ baashɛ shɔŋŋ. Ni wɔ Ga majiatsɛmɛi komɛi ni ebo toi, because Ga, taflatsɛ, wɔnyɛ Hausa bii. Wɔnyɛmimɛi komɛi ni kɛjɛ tsɛlɛ amɛ school yɛ amɛ po wa, amɛmamɛi nyɛ wa. Obaa feel like awo amɛ school gbɛ. Shi otsi ko bɛŋkɛ ko fɔlɔ lɛ, ni obaana gbekɛbii a problem. Ni okɛ ona gbekɛbii lɛ nyɛ bo mɔ ni ota sɛɛ kɛ ogbɔ dɔ obaawie kɛkɛ. Shi oleee problem. Makpa asafoiatsɛmɛi fɛɛ fai kɛ asafoianyɛmɛi. Jeee side lɛ sɔŋŋ, amɛkɔ ni wɔ amɛfɔ amɛnɔ. Akɛ be fɛɛ be ni je baatsɛre, kɛjɛ 7 to 8, kɛ ona gbekɛ ko under age ni okwɛ ni eya school, otsi obɛŋkɛ lɛ otsɛ lɛ. Omli nɔ mli oya school, mɛni ji o problem, kɛ okɛ lɛ tee fɔlɔ aŋɔɔ pɛ, obaana problem ni eyɔɔ, kɛkɛ kɛ wamɔ ko bo asafoiatsɛ oyɔɔ, aloo maŋtsɛ ni to bo asafoiatsɛ, baa ni esupport lɛ, otsi obɛŋkɛ lɛ, ni wɔkɛtsake Ga. Shi nɛkɛ nɛɛ be, kɛ bianɛ Ga ejɔ. Bianɛ Ga ejɔ. Bɛ sane ni wɔhiɛ nɛɛ, mɛni ji ojwɛŋmɔ tsɔɔmɔ, mɛni oyɔɔ he wiemɔ? Oo, sane lɛ ni amɛkɛɛ ayi mɛi yɛ Ga. Ni amɛbi ji feemɔ ni wɔkɛɛ akɛ wɔ nɛɛ eyi otsi. Amɛbaayi fioo ni amɛbaakpa. Ejaakɛ wɔteŋ mɛi komɛi, wɔ diɛŋtsɛ wɔlɔ wɔhe waa diɛŋtsɛ. Ekolɛ kɛ wɔnyɛ akwɛ ta ko ni wɔmɔ eyi, nakai time nyɛkɛ wɔ wɔmla. Kɛlɛ ekolɛ akwɛ ta 1 cedi ni baa wɔ wɔkɛba nitsumɔ, nyɛkɛ wɔ akɛ wɔ wɔmla belɛ. Wɔnyɛ wɔye nyɛmla nɔ ni wɔ wɔmla. Ni wɔ wɔmla. Akɛ mɛni kɛ ana amɛ, oo, tamɔ gbekɛbii nɛkɛ, amɛ ni esa ni akɔ amɛ akɛ amɛwo mla. Wɔ nɛkɛ, mi nɛkɛ, minyɛŋ nine naa nitsumɔ mikase. Ekolɛ mana mɔ ko, mɔ ko baakɛɛ eba meet lɛ 12. 12 lɛ mli, ekolɛ nakai 12 lɛ mli, ekolɛ baa mi coins ko fioo. 12 leebi 12. Maŋkɛ 12. Ekolɛ ebaakɛɛ mibana lɛ 12. Ekolɛ 12 lɛ ni ebaakɛɛ mibana lɛ, eha mi coins fioo ko ni wɔŋkɛba nitsumɔ. Ni ekolɛ nyɛbaakɛɛ nyɛyi mi, nyɛna mi nyɛyi mi lɛ. Kɛ nyɛyi mi ni wɔ ni miba nitsumɔ, nyɛmadamɔ nyɛteŋ mɔ ko nyɛ akɛ nyɛha mi shika ni mikɛya nitsumɔ. Wɔ mi nɛkɛ kɛ amɛna mi ni minyɛ straight lɛ nɔ, bo amɛshi mi ni manyɛ straight. Shi kɛ okwɛ, 12 nɛɛ ni oya nitsumɔ nɛɛ, miyɛ mli akɛ ekolɛ jeee 12 mɔ. Shi kɛ okwɛ 12 lɛ ji time kpakpa ni. Jeee time. Jeee lɛ mli eba gbɛ. Jeee time. Kɛ amɔ bo lɔle. Oo, anyɛ amɔ mi awo lɔle. Ejaakɛ mɔ Ga nɛɛ nɔ ni eyɔɔ. Ewo anyɛ amɔ mi awo lɔle. Ni nyɛmi naa nyɛ. Ikɛɛ. Ole akɛ amabi bo sane. Immigration man nɛɛ ni egbo lɛ, bo ole akɛ etsotso mli tso lɛ diɛŋtsɛ, egbɔmɔ lɛ diɛŋtsɛ, enaanyo waa ni egbe lɛ, onu he? Lɛɛlɛŋ, minuko. Onuko. Minuko. Ni egbe lɛ ni eshã lɛ kɛ nibii, onuko nakai nii. Aha. Ni ewɔ, obaale mɔ ko ŋmɛnɛ shi ole ewɔ sɛɛ. Ebaanyɛ eba lɛ akɛ. Dabi, 12 lɛ moŋ jeee time ko ni esa akɛ anyɛ late. No eyi. Bɔ ni. Ni mi eshi ni mita 21 years ni makɛta shi. Wɔnyɛɔ wɔkɛɛ mi akɛ miwo mla. Mi ma decide time ni mawo. Ni miba nitsumɔ, mɔ ko nyɛŋ tsɔɔ mi nɔ ni mafee. Kɛ mimami kɛɛ mi akɛ mibi wo mla. Mipapa kɛɛ mi akɛ mibi wo mla, mawo mla. Shi bo ni jeee bo kɔ shika wɔ, no ole bɔ ni feɔ ni eyiɔ nii. No onyɛŋ oyi mi. Okɛ kpaa ni ti ma wule gaja abayi mi. Shi nakai nii lɛ eya nɔ lolo aloo akpa? Nakai nii lɛ nɔ, wɔtsɔɔ akɛ ni amɛje shishi wɔkɛɛ eyi otsi. Abaafee otsi, abaakpa otsi. Belɛ ni akpa. Akpa. Bɔ ni. Onyɛŋ okɛ ti ma wule gaja ayi mi. Onyɛŋ okɛyi mi. Ejaakɛ mi diɛŋtsɛ lɛ, akpa mi lɛ ade age of 18 years. Ni mi diɛŋtsɛ lɛ eya ona 21 years. Ewɔ, onyɛŋ okɛyi mi. Ejaakɛ okɛyi mi, kɛjɛ tsɛlɛ mababi bo shika. So far ni okɛyi mi nakai time 12 lɛ, kɛjɛ tsɛlɛ mababi bo shika. Yoo, bɛ, oyiwaladɔŋŋ akɛ okɛ ogbɛi hu efata nɛkɛ wiemɔ nɛɛ. Atsɛɔ mi Nii Adote. Okay. Nii Adote jɛ Sempe. Mɛni ji ojwɛŋmɔ tsɔɔmɔ yɛ nɛkɛ gbekɛbii awɔ six mla ni akɛba? Oh, mla ni akɛba lɛ, mla lɛ fine, shi Nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji akɛ, onukpai ni yɔɔ maŋ hu, esa ni amɛwa gbekɛbii lɛ, because 6 o'clock lɛ ni atsɔɔ ni amɛwɔ lɛ, eyɛ fine waa, because akɛmiiba gbekɛbii ahe koni education ada yɛ Ga. Shi amɛ onukpai ni yɛ wɔhiɛ, esa ni amɛ set example, koni wɔ gbekɛbii lɛ ni wɔbaa wɔtsɔ nɔ. Shi kɛ wɔna nɛkɛ example nɛɛ, mɛi fɛɛ tee wɔnyɛ wɔtsɔ nɛkɛ gbɛ ni atsɔɔ nɔ. Shi nakai nii lɛ, eya nɔ lolo aloo akpa? Oo, akpɛɛɛ tsɛ, akpɛɛɛ tsɛ, akpɛɛɛ tsɛ. Mɛni ba, ale nɔ oyɛ? Nɔ ni yɔɔ akpɛɛɛ tsɛ ji, mɛi komɛi yɛ interest, mɛi komɛi bɛ interest yɛ nɔ. No hewɔ ebala akɛ akpa. Shi kɛ okome too lɛ, mɛni obaasumɔ nɔ? Kɛ okome too lɛ, shi kwɛ oo, kɛ eya nɔ ko lɛ, eŋɔɔ minaa waa. Shi nɔ ni fata ni mibafata ji, wɔmaŋtsɛmɛi onukpai ni yɔɔ mli lɛ, wɔmiitao wɔkɛ youth lɛ ni yɔɔ mli lɛ, kɛ wɔmiikpa amɛ fai, ni amɛwa youth lɛ ni yɔɔ mli lɛ. Because kɛ mawie fioo ni miwie pii lɛ, ebaale akɛ wɔ fɛɛ ni wɔkɛ wɔhiɛ aŋma assemblyman kɛ MP pɛ nɔ. Shi maŋtsɛmɛi ni yɔɔ, amɛnaa srɔto. Wɔmiibi akɛ nakai nibii lɛ, namɔ amɛkɛwa yɛ wɔ country mli, namɔ amɛkɛwa. Because akɛ wɔtsuuu nii, ni kɛ srɔto lɛ ba, ona Ga nyɔŋ bi ni etee fire, ona Ga nyɔŋ bi ni etee police, ona Ga nyɔŋ bi ni etee custom. Ni maŋtsɛmɛi aha amɛ eko, wɔmiikpa maŋtsɛmɛi afai, kɛ srɔto lɛ ba, akɛ gbekɛbii lɛ oo. Wɔyɛ bii ni daa amɛnyɛ amɛya police, aloo amɛya fire, aloo amɛya immigration, abajɛ eko aha wɔ, ni wɔkɛya akɛ shika ni akɛye wɔ bɛ eko. No maŋtsɛmɛi ni amɛna, amɛha wɔ eko. Wɔmiikpa amɛ fai. Atsɛɔ mi Rebecca Henrietta Osabutey. Ee, ogbɛi fine, Osabutey. Yoo, bɛ, mɛni ji ojwɛŋmɔ tsɔɔmɔ yɛ jɔɔmɔ nɛɛ nɔ? Tamɔ nɔ ni akɛba nɛkɛ ni akɛɛ awɔ 6 kɛ nibii lɛ. Ewa wɔ waa, moŋ, shi agbɛnɛ amɛyi mɛi tsɔ. Okay. Ni wɔteŋ mɛi komɛi ni wɔnyɛ, mi nɛkɛ bianɛ miyi fo yɛ bi kɛ fo, miyɛ go ahead. Mɛni ji enyɔ yɛ bianɛ? Miyɛ 23 years. Oh, bossa. Ewa mi fo yɛ, te wɔ, tamɔ mi nɛkɛ, kɛ mɔ ko na mi yɛ street lɛ nɔ, enyɛɛɛ eta he. Ejaakɛ shi ni midamɔ mifo yɛ 18 years. Shi ona akɛ nii lɛ ji, mɛi ni jieɔ mɛi, amɛ nɔŋŋ ji mɛi ni biɔ wɔ suɔmɔ. Ehewɔ kɛ mɔ ko ebi wɔ suɔmɔ yɛ amɛteŋ ni mɔ na wɔ, bɛ enyɛɛɛ eyi wɔ. Ejaakɛ ejɔlɛ ji wɔ. Ehewɔ enyɛɛɛ. Mɛi ni jieɔ mɛi, amɛteŋ mɛi komɛi, amɛbi wɔ suɔmɔ. No hewɔ, ni amɛbi wɔ suɔmɔ, ehewɔ kɛ amɛbi wɔ suɔmɔ, ni wɔ, wɔkpɛ nɛɛ. Kɛ amɛna wɔ yɛ street lɛ nɔ, amɛnyɛɛɛ amɛyi wɔ. Papa lɛ mɛni sane? Ehewɔ mɛni yɔɔ, ale nɔ mabi akɛ, o boyfriend ko yɛ mli aloo? Mi boyfriend ko bɛ mli moŋ. Ah, shi mɛi komɛi. Shi mɛi komɛi nɛkɛ amɛbi amɛ suɔmɔ. Ehewɔ kɛ ona lɛ, kɛ obi mɔ ko suɔmɔ ni mɔ ekpɛ naa, bɛ kɛ ayi mɛ, bɛ kɛ ona lɛ, bɛ onyɛɛɛ oyi lɛ. Because wɔnu akɛ akpa lɛlɛ ni. Ewa wɔ waa, nɔ ni wɔmiitsɔɔ akɛ shi ewa wɔ waa. Ona akɛ gbekɛbii lɛ, bianɛ gbekɛbii lɛ ni amɛji nɔ bibii lɛ, amɛbɔi jɔlemɔ fɛɛ mɔ ni akpɛ nɛɛ nɔ ko lɛ. Shi ona akɛ shi ayɛ age ni akɛfeɔ jɔlɛ. Okay. Ona, shi mɛi komɛi gbekɛbii bibii kwraa ni amɛdako. Amɛwa akɛ enɛ ba. Shi bianɛ mɔ ayi mɛi fɛɛ, wɔ mɛi komɛi mɔ, mɛi ni yeɔ mɛi, aji amɛ amɛlɔ wɔ. Shi kɛ okwɛ, mɛni ji age ni akɛfeɔ jɔlɛ? Kɛ bo okomɛi ojwɛŋmɔ, mɛni ji age ni akɛfeɔ jɔlɛ? Oh, age ni akɛfeɔ jɔlɛ, kɛ ona mɔ ko lɛ 19, 20, eyɛ okay. Aloo 18, 19, eyɛ okay. Shi bianɛ gbekɛbii lɛ pii lɛ, 15, 14, 12 po, even amɛnyiɛɔ kɛ nibii. Ehiii. Ehewɔ nɛɛ, bianɛ akɛ awɔ 6 lɛ. Shi agbɛnɛ bashɛ eko amɛyi mɛi tsɔ. Kɛ ana mɛi ni ayi mɛi. Mi mɔ ko tamɔ mi nɛkɛ kɛ mɔ ko na mi enyɛɛɛ eyi mi. Ona akɛ bo lɛ kɛ okɛ oye 23 years. Mɔ ko. Ehewɔ kɛ okwɛ kɛjɛ 19, 18, 19, 20 kɛmiiba. Efee tamɔ kpaako oje lɛ, oje ablabɔ shishi. Onako ohe jogbaŋŋ. Ehewɔ kɛ obɔi jɔlɛfeemɔ ni oyaje mli pɛ. Bɛ nii ni kɔɔ ohiɛ ni otaoɔ okɔ, osɛɛ baagbala shi. Shi kɛ ona 18 kɛ 19 onyɛɔ, eyɛ okay. Fe nɔ ni ona 12 years ni onyɛɔ, eyɛ okay kwraa. Mɔ ko tamɔ mi nɛkɛ, minyɛ nɔ ni tamɔ ni mikase. Okay. Tsɛ gbɔ. Mɔ ko ela yɛ mli. Namɔ ni lɔ mi ebaakɛɛ, wɔ nɛkɛ time. Aloo wɔ nɛkɛ time. Shi mɔ ni lɛ mi, onyɛŋ okɔ kɛ ni oba ni obakɛɛ mi akɛ oji mi. Okɛ omami kɛ opapa yɔɔ, aloo okɛ omami? Mikɛ mami kɛ papa yɔɔ, shi bianɛ mikɛ mi-boy yɔɔ. Okɛ o-boy ni yɔɔ. Okay. Ebafee oyi nii, aloo eya nɔ weku? Dabi, dabi. Shi weku mɛi lɛ? Amɛya we. Okay. Mile amɛ. Alright. Kpaako mɔ ebaana amɛ. Wɔteŋ mɛi pii lɛ, wɔmamimɛi ekpɛlɛɛɛ. Mɛni hewɔ nyɛmamimɛi ekpɛlɛɛɛ? Kɛ ayi, mɛi komɛi amami kpɛlɛɛɛ nɔ. Akɛ be ni afee lɛ, ehi waa shi ebaanyɛ like, be ni gbekɛbii bianɛ amɛfeɔ jɔlɛ kɛ nibii lɛ. Amɛwo mla ni Ga ajɔ. Shi mɛi komɛi amamimɛi hu kɛ ayi amɛbii lɛ tsɔ. Amɛlomɔ ajɛ mɛi kɛ nibii, wɔna akɛ shi afee otsi ko ni akpa. Oo, bianɛ ebɛ nɔ nakai. Bianɛ ebɛ nɔ nakai dɔŋŋ. Bɛ oyiwaladɔŋŋ akɛ okɛ wɔ eba sane. Oyiwaladɔŋŋ. Yoo, bɛ Ablade abii, bɛ nyɛtoi faŋŋ, bɛ akɛ bɔ ni mikɛɛ nyɛ shishijee lɛ, wɔna mɛi fioo wɔkɛgba sane. Bo onu otoi saŋŋ, wɔwo wɔ camera kɛ nibii, wɔ team lɛ wɔba Ga Mashie. Wɔbabi mɛi fioo, amɛtsɔɔ amɛjwɛŋmɔ. Eji wɔshwe nii akɛ lɛ kɛ nɔ ko nɛɛ akaŋmɛɛ eyi shi moŋ amɔ mli koni ewa gbekɛbii ni yaa baa nɔ, because taflatsɛ, kɛ control bɛ aloo kplamɔ bɛ gbekɛbii nɛɛ baa, kɛ efeɔ akɛ bɛ amɛtsɔmɔ gbɛji komɛi ni esaaa ni amɛ future. Akɛ bɔ ni mɛi komɛi wie yɛ video lɛ mli. Hewɔ onukpai ni kɛ lɛ kɛ nɔ ko nɛɛ je shishi lɛ, wɔmiikpa amɛ fai ni amɛtsa nɔ, ni amɛmia amɛhiɛ, koni amɛmɔ mli, koni eshweli ni eya Ga hei srɔtoi srɔtoi. Nyɛyiwaladɔŋŋ, kaaha ni ohiɛ kpa nɔ, ni o follow wɔ YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, Thread, everywhere on the social media. Wɔyɛ jɛmɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ, wɔsɛɛ ko wɔbaakpe. Migbɛi ji Nii Ayi, aka Ga Jobi. Hola, baawo. Peace out. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Okay, nyɛyiwaladɔŋŋ, ehi, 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 ehi.